Tanba la iha muru protesaun ba edifísiu Komandu Munisípiu Viqueque, sidadaun ida koko atu sunu ekipamentu PNTL nian iha munisípiu refere. Bazeia ba vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, sidadaun ne'e tenta atu sunu ekipamentu iha edifísiu Komandu Munisípiu Viqueque, ho razaun tanba la iha muru protesaun ba edifísiu refere. No hahalok ida-ne'e konsidera krime, tanba kontra lei Kódigu Penál, inklui Lei Arma Branka ho númeru 5/2017. Tuir informasaun ne'ebé Komandu Munisípiu Dili simu, sidadaun refere hanesan funsionáriu públiku ida ne'ebé daudaun ne'e polísia detein ona iha Komandu Munisípiu Viqueque. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu, kronolojia ba akontesimentu ne'e husi Komandante Munisípiu Dili. Duni, horisehik, akontesimentu ne'e iha munisípiu Viqueque, iha Komandu Munisípiu Viqueque. Ninia kronolojia ne'e hanesan ne'e. Iha oras tuku 1 ne'ebé maka ita-nia membru sira deskansa para foti almosu, mas iha ita-nia sidadaun ida ne'ebé maka nia tama ba iha komandu, tama iha Viqueque, iha komandu munisípiu, nia besik mós ba iha fatin ne'ebé hela ba polísia nian daudaun. Entaun polísia sira ne'ebé mak deskansa ne'e, haree señór ne'e bá ho intensaun la di'ak. Intensaun primeiru atu sunu kareta Estadu nian ne'ebé mak para iha ne'ebá, depois atu sunu mós kareta evidénsia sira ne'ebé para iha ne'ebá. I nia mós atu sunu tan edifísiu komandu nian. Liafuan ne'ebé mak nia hasai mak hanesan ne'e. Dehan fatin sira-ne'e la iha muru, entaun ita sunu tiha. Ne'e mak nia ho iskeru, nia tenta atu bá sunu, depois ita-nia membru sira haree, maka atu kaer ne'e, depois nia halai liu, nia uza motór Zara ida nia halai liu, depois maka ita-nia membru polísia sira duni tuir para atu nune'e hodi kaptura nia. Kaptura nia mós hetan sasán ne'ebé mak iha nia isin-lolon ne'e, iha iskeru gás duni, iha mós tudik ida. Signifika nia ho intensaun atu halo duni krime. Ne'ebé depois ita-nia polísia halo kapturasaun, komunika kedas ho prokuradór, ho kedas orientasaun, ita halo prosesu. Ita-nia sidadaun ne'e mós, tuir informasaun katak nia mós funsionáriu públiku ida. Entaun, prosesu tomak ita-nia parte investigasaun Komandu Munisípiu Viqueque hala'o hela. Depois de ne'e sei aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Krime ne'e, primeiru, nia kontra Kódigu Prosesu Penál, Kódigu Penál nian. Depois, segundu, nia kontra mós Lei Arma Branka, Lei númeru 5, 2017 nian, ne'ebé maka aktus krime i ita-nia sei prosesu kriminál ba ida-ne'e. Agora daudaun iha hela Komandu Munisípiu Viqueque, mas nia, iha ninia família sira mós bá to'o iha Komandu Munisípiu, família sira husu deskulpa ba iha polísia, ita dehan ami ema ne'e sala, la merese para nia halo asaun ida hanesan ne'e. Entaun, ita-nia parte komandante munisípiu hatete dehan ne'e ninia erru, maibé ne'e halo krime ninian. Entaun ita-nia polísia nafatin prosesu aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.